Chairman, michina khami lam ka sawi hmain michina Sarema keimahni AGSO thaupu le sipai zong zong buaipuitu na sawi. Thlakhat ah budget sipai nuai 300 a ti kha ei in man chauh a nia. Ei in man chauh ah thlakhat ah budget nuai 300 kan dei tawh lo. Buffai le ei in chauh a ni kha kha. Uniform man a la tel lo, equipment man a la tel lo, ei in chauh ah a ni. Sipai engzah nge kan neih tih sawi ngai loin thlakhat ah kan ration man atang sipai kan ngah tawh zia mipui ten in hriat a tul. Silai pakhat kha a rawn sawi fu chiah lo a, nuai 380 atang nuai 420 inkar a ni. Silai mu pakhat ah AK mu hi 14,000, MA mu le G3 mu hi mu khat ah 12,000 Burma in, RPG mu khat ah nuai 28, Chau-Zemama Laipui mu khat ah a cang in nuai 32, a cang in nuai 30. Cutiang bawkin 40 79 launcher mu hi nuai 45 tang nuai 6 a ni. Kan lei dan ah, kan silai mu lei dan ah kha kha mipui ten min hriatfiah sak a ngai. Vawiin ni ah Hualngo ram hmangaitu zong zong kan Lai unau hote zong zong pawh ni se in sumpai min rawn thawhsakna lawmthu ka sawi nghal bawk ni rawh se. Sipai ralram kan kal dawnin uniform pathum an keng an lo hawn chuan civil form in an lo hawng. A thler zo vek zel, hak belh tur kan nei tawh lo. Hliam an nih chuan an uniform kha chep thler ngei ngei a ngai a. Tilim Operation 4 ah Hualngo ram sipai mi 26 kan hliam tawh. Kut ke caan kan um tawh. Pathian venhimna vangin nunna caan kan um hrih lo. Khang zong zong enkawlna pawh kha a tam lutuk. Voin ni ah kebung ni 15 tun thla chungah a ke lem an vuahsak ang. Ken nimin ah pawh kan sipai te ralram kal tur a rawn thlahna a rawn tel a, ka ke vuah zawh chuan pu ral ka do thei tho a la ti. Chuti khawpin kan hnam sipai te hian ṭan an la ni, kan sipai te hian tih kha kan zep tel hmasa duh lawk a. Kan zep tel hmasa duh lawk a. Thantlang leh Halkha inkarah sipai post pariat kan la, Halkha hneih kha tun an rawn nawr ve mek, kan chan lo. Kan inbei mek a ni. Min rawn nawr let leh mek. Thantlang le Halkha inkar atanga tlanchhuak ho le thlawhna nena an thlak ho nen, Halkha khuachung awm ho nen min nawr mek a ni. Kan chan lo a nia tih kha kan sawi tel duh a. Chutiang bawkin michin ah Tilim Operation, Rung Operation, Jericho Operation kha hlawm khat a ni ka ti kha. Mahni ṭanhmun theuh ah Thantlang atanga sipai put chhuak an awm a, Halkha an thlen chuan Halkha kha kah har em em ah a chhuak ang a. Halkha atang sipai an rawn sut tlang thei chuan Thantlang kha kan hual benh mi kha awmzia awm lo kha operation pathum kha hlawm khat a ni tih kha kan sawi fiah duh bawk e. An rawn nawr alawm, an nawr nasa alawm, a chang chuan point 2 pawh an rawn thleng thin. Amaherawh chu nawr chhunzawm thei loin kha operation pathum kha tangrual tlat a ni tih kha kan zep tel duh bawk a. Chutiang bawkin zawhna keini ah chuan a awm lo ang a, unaute dang atang zawhna tam tak ka tawk a. C3 Awtu tlang khami a sual sipai tlan chhuak ho kha ke vekin ni nga na ah Halkha an lut thei, ngatinge in dan thei lo ti a awm. Lungkhar tlang le khingche vel zawng zawng dang tur chuan sipai 5000 vel a ngai. Ramhnuai kawngah hmun tinah an chhuah theihna khan tur awmah chuan kan dang nan mi hlau bak leng a tlan chhen a na na chu a dan thei bik lo a ni. Sanga vel sipai sanga velin dang ila chuan kan dang thei ang. Ramhnuai kawng atang an chhuah khan tur awmah kan lo chang theuh nan amarawh chu kan dang fuh bik ta lo a ni tih kha kan sawi tel duh nghal bawk a. Aw ZRA themthleng te zawk maw? Khami chungchang kha kan chhunzawm ang a, hei min rawn kap ngun ta khawp mai. A bik takin Mizoram unau ten kan hriat a tul a, Zoro kaihhruaina in inremna kan siam, thuthlung tumah in kap hmasa lo turin tiin. Chumi kan thuchhuah a chhuah rualin ZRA Eastern Command khan kan pawm lo a ni tih thu an chhuah a. Khami atang khan min rawn ral ka an tlan chhia, min kap an tlan chhe reng a, vawiin ni thlengin themtleng te zawk ang an ni. An thil tih kha a mawh an phur ngam lo. Nithum li liam ta khan Lentlang ah Zandar 11 tleng an in kap. Chu pawh chu kan kap reng reng lo, conference nei tumin kan buai kap hman kan ni lo ti zawngin thuchhuah an rawn siam. Nimin mizan zan hmasa pawn chumi a hruaitu ber chu ZRA Eastern Command a Liannun Liannun Sanga Haimual khawthar pa hi an commander a ni. Hmeichhia panga an hruai tel a ni. Post awm awm nghet loin khati khan min kap kual reng an hruaitu pa hi Liannun Sanga a ni. Zandar khua vel atang zandar 11 vel thleng kan in kap a, khami zawh an bek kha kan um zui a, tuithang lam thleng an tlan chhia, khami thleng thleng va fall kha a thei lo avang i kan bek let leh chutah chuan kan sawi ang a. ZRA hian mi 23 vel hian ti hian vakin min rawn ral kah reng a ni, hei hi zep tur a awm lo. Mizoram kan unaute pawhin kan hriat a ngai. Zoro in a hma la voi khat mah kan nawr tawh lo. Khami zu hnuah khami hnuah Tonzang ah pawh min rawn nawr chi tin in min rawn ral kah hmun tinah Lentlang hi hei kumin chhung khami Zoro in a rem min siampui hnuah Lentlang min rawn kah hi voi ruk voi sarih na ni tawh. Min kap zo a kan ni lo ti kha a ni nghal a, a chhan le a vang chu Run ah Zoland an um, an rawn luh chhuahna bul lawk Run ah Zoland in tax khon in an um. Haimual khuathar Hualngo ram chungah Zoland Battalion 5 an um. Kha kha anmah nin an thil ti kha maw an phur ngam lo vangin mi cho tuah tum nge an nih nge enge an rilru chu ka hre lo. An commander pa hming pawh Lian Nun Sanga nia Haimual khuathar mi a ni. Tuna min rawn kap thin tu an commander kha kha ZRA lam ni se. Haimual khuathar nen chungchang ah kan sawi ang a, khami kan um kan kal tur kha kan tayi buji in zan le chhun khatin kan kal thin kha Haimual khuathar Zoland Battalion 5 ah an commander ni awm An kal duh pawn kan Tayi Buji hnenah report le thei. A ṭha e, aw. Aw. HPO CDF Hualngo ram hian tu pawl mah kan ti buai hmasa ngai lo. Kan ti buai hmasa ngai lo. Voikhat mah kan ti buai hmasa ngai lo. CNDF pawn ni rawh se, Zoland pawn ni rawh se, ZRA pawn ni rawh se, keimah nin kan va ti buai hmasa ngai lo. Hualngo ram chungah an khuasa a revolution pawl pakhat le pakhat in zahtonnak kan nei. Operation kan nei apiangin min tibuai Zoland in. Dawhthei takin kan hngak. An autawng cu sising i Mualhlum Cingpikawt Suangsang kan nor chohna ṭum ah sual sipai do tura kan kal kong ah min lo min lo dan vang ah kan nor chohna tur ṭum ah VCS pantui an ṭha takin a ko a thu a hrilh. Chun zan om loin kan kal kan hawng dawn ti. Silai mu a zan a zan a pe hliam ron phur paw MEDF Zoland Battalion 5 khian an gate ah kaltlang phal loin zinglam dar khat dar hnih gate an lo kal phaping an lo kaltlang phal loin buaina voi tam tak min siam. Tum khat phei cu PDA lam in silai mu ron la motor nen a ron kal kha an lo dang avangin Ṭiau aṭang pawn sipai kan thlah chho nghe nghe. Chutiang bawkin Exodus Operation Tonzang aṭang hliam kan phur kan hawng. Silai kan puh kan kal. Hriangngai khuabul mual enge kha Hriangngai khuabul khimi i khua kha eng khua ta kha nge purem kan chak a om kha. Hriangngai. Hriangngai he lam eng lo deuh kha. Hualngo ram chin tuicir post chak a om kha. Kapte le mi. Khuaimual. Khuaimual. Khuaimual aw. Hriangngai le Khuaimual inkar ah an gate ho hian kaltlang min phal ṭhin lo. Silai ken kan phal lo, uniform hak kan phal lo, dam lo tak ngial pawh khoi ah nge a in hliam? Enge a hliam chan khoi in ka na nge? Voi tam tak min dang buai. A dik takin Hualngo ram ah an mamawh an ron dap. Hualngo ram paltlang loin an kal thei lo. Hualngo ram chungah sual sipai om lo hnuah kan do en sa hnuah post an ron thu. A chan cu an hmelma omna Tedim lam ah an hnei ngam lo ah a him chin ah post an ron thu a. An ron tom him a, min tibuaitu ah voi tam tak an cang ṭang. Tonzang aṭang a hliamna tak ron phur kan sipai te Tedim khualuhna bul Saizang kong peng ah sual sipai lambun angin mi 23 in kong sir aṭang min lo lambun tawh. Kan in kap sual ṭep cu ta pawh. An hmai an tuam vek a. Khatiang khan voi tam tak min tibuai tawh. Amarawh cu khami cungcang ah paw an hruaitu an president te an army chief Liu te nen ri ah kan soi pha nge nge kan kal kan hong. Hualngo ram ah an khuasa an khuasak cun min tibuai tur an ni lo Hualngo ram ani. Khatiang ang an ti chuan keini sipai te pawn dawh thei lo chin kan nei. Tun tum boruak ah keimah ngei ka tel. Laitui kan thleng khan ZRA kha Tuithang ah an lo bek tawh a kan fall palang ti hlau in kan rawn bek a. Tasu tasu a kal kan ni. Tasu khat ah pawh report sa ni. Tasu hmasa ber kal pawh khan kan hnung ah ta an la rawn awm teuh tiin an lo ti dang a, an lo dang a, kan hnung ah an la awm report pek sa ni. Ti. Tasu hnit kal le an lo ti dang tho tho zu an lo rui a gate ah. Min lo dang zel tu pawh Marina an ti Haimual khuathar pa nih zu a lo rui zel a, kei ngei pawh ka hma chiah a kal pahnih pawh an lo dang. Kan va thleng a, ka va thleng a tei buji in tha takin a soi hnungah pawh an la awm tiin a hrilh tho. Kan kal tlang a ṭiau kan thlen nawn in hmu phak zel a kal kan ni. Naupik ka kal naupik a kal tasu Sergeant Vanlal Suma te tasu kha an lo dang a kal tlang an phal ta lo. Keini kha chu min tlang tir zel an ni kha tlang an phal ta lo zu an lo rui vek ani. ZRA kan kah apiangin heti hian buaina min siam a ni. Khatiang an ti dawn a nih chuan an kalkawng zawng zawng kan ping ang. Kaltlang an phal ta lo a, kan sipai te zurui ah te min pu a, ka ho a khualzin tau an ching ah zurui ngam an awm lo. Kan sipai te zu an rui lo ti chu ka chiang. Chutah an lo dan tak ah kan sipai te nen an inchhang a, Haimual khawthar Marina an ti khan an awm ah ṭham a silai an rawn chu hmasak vanga kan sipai ten kun thlak let a ni. Ral ṭiau ka thleng thla tawh sia silai hmang tur a ni lo, silai in hmet puak tur a ni lo ka ti. Keimah ngei pawh min dang report pek sa a ni. Ka hma ah ta suh hnih an kal tawh. Kha pawh khan lo dang a chiah sipai pahnih kal pawh an lo dang. Tai buji chuak a kan report sa tawh si Maria hnenah tiin chutah chiah aw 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 an tia min thlah a. Kan hnung chiah kal kha lo dang leh a, a hnuhnung ber kal kha kal tlang an phal ta lo. Zu an rui vek. Anmahni Maria ngei pawh an buaina a awm. Heng hi dawt sawi tur a ni lo. Khatiang an tih dawn chuan Lentlang ah Hmunte-kawn ah Tuichir ah Tiau ah Kawtsei ah kan post tin ah an kal tlang miah lo ang. Tha tak an thupha an rawn chawi te nih lo chuan Hualngo ram chungah an awm a. Kan do en sa sual sipai awm tawh lo ah enge a le a ram neitu min ti buai fo. Sipai te kan ni zan pawh mu lo tlai zing chaw rui mai mai ti buai tur kan ni lo. Keini chu hmelma hmachhawn kan ni. Tha takin an inchingfel thei, amarawhchu kut inthlakna chu a awm. Kan thiam lo hmasak a ni lo. Tun voi khat chauh a ni lo. ZRA kap kal hawng zan ah te kan kal voi tam tak min ti buai, gate min hawn duh lo min ti buai. Haimual Battalion 5 chauh a ni lo. Khuaimual bulah pawh hliam tak ngial pawh an hliam kal reng reng khawiah mah kan ti buai lo. Sual sipai do vanga hliam min sita min eng lo a, chutiang bawkin pawl pakhat motor donation inkhawn ngai pawh ka hre lo. Hualngo ram sipai te tana mamawh bo chung lama thingzei kan phur ang chi thleng pawhin tun Khuaimual gate khian pawisa an la ngat ngat a ni. Khuaimual chhaka gate khian. Chumi khami pawl kan ni, kan motor a flag kan tar, an la tho tho. Khang ang ani chuan zalen takin kan ram an kal miah lo ang. Haimual khawthar MEDF Battalion, Zoland Battalion 5 pawh Lentlang lam atang pawh an tlang lo ang. Hmunlua kawng atang pawh an tlang tawh lo ang, Tiau pawh an lut tawh lo ang, Tuichir atang pawn Zoland an kal tlang tawh lo ang. Tha taka thupha an rawn chawi lo a nih chuan kan kah eng sa, kan sut eng sa, sual sipai kan then fai sa na ah awmhmun an rawn khuar a. Pawl dang pawh an awm tho, tun CNDF lei Lianna gate, khawthlir gate, eng sual sipai mah awm hlei nem. Eng sual sipai mah an awm lo. Mipui kalva kan lo ti buai CNDF pawh, Zoland pawh. Mipui ei zong chun zan chiatni thatni kal thleng in an lo ti buai. Kan sut eng sa ni kan ram a ni. Khang ang an ti fo a ni chuan kha kha chu kan pawm thei tawh lo. Tha taka thuphan rawn chawi lo ni chuan Zoland Battalion fai hi khawimah an kal chhuak lo ang. Kan hual chhunga awm an ni. Chutiang bawkin Lianhna khawthlir kan hual chhunga awm an ni. Kha kha mipui ten kan hriat a ngai. Zuruia te min leh puh. Operation chhungah Sisingi chhungah Tawan chhingah kan sipai te zu an rui lai lo. Zu rui chungin ral kan do ngai lo. Hremna na tak a awm. Keini chu army rule a kal kan ni. Ti kha ka sawi thei tawk na rawh se ka lawm e.